thi le man, hamsetna chungchang hijongle, kigalto thei a nalai jeh uvin phat pha eipeh Pathen loupina chang hen lang. Leiset a tunia athipa hi mihem jousen ingailu uvin Pathen in angailu ding katahsan in. Pathen in angailut pettah, adei pettah kilai ahi ti kahet jeh in kakipah in. Alhagao hi vangam a chol u ding ahi ti hi ikhohsah pen diu le, anu le apa in ana vot pen ti chu ahi jeh in. Tonsot na genthei ding anop lou jeh a ana kilah jong hitan ti hijongle, tunia hiche Thangjalam chungchang a kasei nom chu ahile, tu chunga thi ho chengse hi ITLF ahi. Tu chung gal a martyrs a hi abon a pang soh kei ding u ahin. Hiche jouse abon uva hi martyrs a hi amin jouse jao soh kei ding. Ahinla chun masanga tobang a hi alung u hi ijemtia akimu tahpi jongle, mong a koima kikoi talou ding. Tu chunga kona hi, hiche dan hi kichepi ding ahi ti tuni in chapang cha hijongle, mopohna kanei natoh le ngansena ka inei nau toh kilhon a chu kaphondoh ahin tin. Gal le tol a thi a um ahile, mong a gakoi a, alung gakoi lou hi um talou ding. Eima cheh in alung hi kivui ding. Ikivui chai tahle, amin vang chu ijemtia kipa ni, pachan ni um ni le amin u hi kipha ding ahi ti hi. Tunia hung ho jouse koma hiche phongdoh dia hung kahi jeh in kakipah in. Hiche hi tu jingkah a chu hiche hi ITLF ho jong hin di, Mizoram a um ahiuvin. Amaho toh, lamkai a um khat toh, phone a kikihou khom a hiche decision hung kila ahin. Tunia hiche kiphongdoh hi, Moyang a hung kiphongdoh in. Tuni chelai a Thangjalam koma kiphongdoh ani le ahin. Thal kikaptona thi hen lang, galmi na tha jouse hi martyrs a jao ding ahi. Tu chunga hi Thangjalam hi pasal hi ajao ding ahipon, numei teni jong hi jao ding ahi. Alung kimu ni le, in a eima cheh in kivui diu ahi ti toh tunia kaseidoh ahin tin. Hiche toh kilhon chun kavetna kahet le, chapang hi tu chung thi ho ivetna le hin, koima simmo ding jong pouvin. Thangjalam jong hi area sung hen lang houbung sung jong sin thei ta ahin. Achepa Jangphuthang jong hi khosung le houbung sung hen lang jongle sin thei ta ahin. Ivetna le hin mihem kiti hi apoimo chacha hi Pathen in adei ti hi imu diu katahsan in. Tunin akhut akeng kisom tobang a thi hi ti gel pou hite. Ajeh chu gal a thi hitai gel ding lunglen kipeh ding ahi. Gal a thi hen lang hile, kate kanao hiti beh le chun ti hi nalung u kim lou ding ahi. Ilungkimna diuva chu galmi na tha hi tia ilungkim ding ahi ti tun kaphongdoh kit e. Hitobang hi gam le nam chuna thi hi tia kigel ding ahi, ajeh chu ipi ham ti chun gal a thi hi a chu chea chu igel ding ahi, ilah ding ahi. Achom a pa ilah lou a le nalung u na, vo jong na chom cheh cheh ding ahin. Kikaptona beh a thi hen lang khat beh toh kidal le ti hi nasei soh kei ding ahin, hijongle la. Athipa chu gam le nam a dia thi hi ti pa hi lah ding ahi. La koi koi pou hite, nang kei a ilah uva lunglen tah a, kacha hi gam le nam chuna thi hi ti pa hi, ITLF in hiche tu chunga hiche martyrs a dinga hi, amin hi. Abonchauva min kipelut tai ti hi tunia hung ho jouse koma kahin seidoh in tin, seikhel um na kingaidam u te kakipah e.